27 la July arni he. Netum la ne football alam pen, alam abangke football pathulo netum abang haidelo halatum isi hala opponent netum a-team abang, opponent a-team abang he rem hoklo he. Amat laso kerem kehai aputhaksi mane Instagram along lapu chihili sai chot alam abangke he. Latum, netum abangke hailo anta latum kerem atum abangsi itum aphan mane nangpatherak thu bejat. Comment atum isi photo chepost lo he. Photo chepost lo anke hadaksi mane netum aphan si pulo mane comedy team chepondet ja lapu lapen mane ningkan kethom pen non first time lo lang kehai. Lahai hui lo he. Ya laso apotsi netum ta hadak pu jirpo laso team atum an pen mane inut banghini pu mane comment chepass dunbom, chedan dunbom sanjal. Ke aphi hadak isi hini mane do he, fake account atum ta do kedo ke. Ke hala inut arloso ta do, hala ta chini, hala ta fake account lo ne mate ahok fake account ne he. Anta laso arloso mane pini sono pe account he. Ebang mention pon hamsi. Mane halaso comment abang pa pidun lo he. Anta ne abang ta intentionally ke halaso aphan vek ta kali, ako mane hadak ne nijirpo aphan ta mention pon he. Laso apot mane sono apot a-comment abang ningjedak ta chok ma mate, mane comment abang ke lapulo mane, komai hemso ladak tangnak tat ke, amen nangthanoi, tehang apdak pu. Ani lason he, hala sono apot Karbi la film he. Laso dialogue apot ene ke, anke labang ta just copy paste shot he laso apot ke. Thang interest, ene ke hino intention ta ave he. Muthe la pidunlo anke hadak nijirpo aphan ta mane mention pon lang. Mane alam ai karju pinak mati, mane a-dialogue masi. Koma, la koma monit lo puja he. Karju pinak apot si nijirpo aphan mention pon ham neta. Lasi anke laso ke mention pon ajoine si hala arloso boyfriend lo he. Arloso boyfriend lo hala account malik abang he. Hala abang, hala Plinas Ingleng pulo he. Hala Bongbong FC laso pini lo. Owner lo. Amat halaso ik abang nephan nang-call lo. Boris Toma lo hapu, kalang lo pulo ke, laso comment nangtum kopi pisi chipi tovar mati ko pu alam lo he. Ako la hala nangkipi comment ejuno ong lo dei, chi-delete pongo pulo, nangtum nang pulo. Mas ne abang ta ochok pulo laso phone chingki bom pen masi abang ta chi-delete pong. Delete ponlo ke ako la minute 5 aphi nang-call thulo. La hala chingki aphi he. Minute 5 aphi nang-call thulo. So monit ma lo la. Probin Ingleng pu he. Laso Plinas a-ik lo, a-ik si nang-call lo. Ke nang-call lo, nalo do pu alam lo he. Nalo do pulo ke ne abang ta dak Sunday market si do pu alam lo. Amat ke kopi ma de ke nangtum lahai cheplang arat ke. Nang ba arat arta ni abin pinang pu he. Ma to nephan chetong tha ne ke abang lo Sunday market pulo. Ke Sunday market abang lo pulo nang-call nangle lo pulo ke ne abang kedamlo. Damlo ke hadak chingkilo laso aphuthak nephan nangpulo. Nangpulo jan ne abang chethak dunlo, ne thang intention ta ave, ako laso a-comment ke mane isi film a-dialogue apot chot, amat lasi mane nangtum si pan serious en lo alam ke pu alam lo he. Ke aphi dak lapu chethak dun ta kechethak dun ke lapu just ene normal si kechethak dun, isi rat hidun de jat je. Ke aphi ke latum abang aning thichet thichet nangther nangther chet nangther chet lo. Ke ne abang ta chinilo aning thilo ma ne abang ta banghini. Banghini. Lalo Plinas pen la pini lo, Probin Lar pen si abang thar ke er pen. Methang gari bo. Ke laso ne abang ta. Chok ante nangtum jongsi laso comment pen pan mane nangning oi oi lak le te, mane hard det pulote ne chokche chikrong pu, chikrong lo. Sorry chihang bo pulo. Ke laso ahut, laso arloso mata call line along dokok. Amat hala Plinas abang pulo, ho, non ma sorry chehang pulo. Ne abang sorry chehanglo, oni sorry lo pu, laso sorry ne comment ta jut lang he. Sorry, sorry, sorry pu chode chokche nangtum la social media along si ningtang her har chot. Amat lasi nephan ta sorry nanghang pote social media along nanghang oi, nephan nang mention pon pamino pijalo. Halaso ta ne abang ta chok pulo he. Ke ladak pen chok pulo ke halatum nang ekat ponglo. Ke ne abang ta phone chi-or, arloso aphan ta follow et lo, laso account aphan he. Follow et pen ke hala latum la banghini abang he. Lapu kali lo ko choklo, ada office ta pon enang pulo tum, KSA office ta pon enang pu kipu he. Ke nephan nangthap thotlo. Ke laso ahut nangkepon bo pulo, amat laso aphan ta mane aning vangle latum. O ne laso ke nalo, la Serton be, amat ne abang ta laso abang ke dam-etlo bon pusi kipudun he, mane laso ta mung nangpudun lok na pusi he. Anke aphi lahan abang, ne abang call lo, chingkilo, anke laphan latum, hala abang koson son chingki he, amat labang ta aphi anke odak si do pu chethan dundet. Ma laphan dak nangthumdetlo yo. Dak nangthumdetlo ke nelitum banghini nangpondetlo. Case office nangpondet, Inglongpho he. La hadak Rong Nihang. Ne pini rebon pla. Anke nangpondetlo, anke hadak inut banghini atum dolang nangkanghong atum he. Latum laso Probin aphan arjulo, choilo, komat atumlo lake pu. Lahai osomar atum along heli do tho, jat tho pusi, halatum aphan ketuplai he, kipu halatum, hala abang. Amat anke to, ante lapu vanoi pulo, nelitum aphan arlong ponlo, anke hadak chair ta do, chair lapu biren he. Amat ingninoi pusi nangkipu nephan. Amat chair biren mane abang ta ingninoi pu amat la chair alongsi kaningje pon pulo he. Amat chair along ingnilo, lake komat ne, amat nephan chepangthekthe ne abang ta. Nangphan komatlo la chair along pen toi ke pu, thuroi pulo anke aro ingninoi pu nephan kepu. Anke ne abang ta thurlo, jatlo anke aphi pen abang inut monit vanglo, anke nangsap phitlo. Kaibong la chek aplak pen. Nangsap, nangsap, nangsaplo. Mane nangparop ru anlo he. Parop ru amonit lapu, mane aning kesiksak ason lapu harat chun anlo monit he. Ke, so nangsap bom ahut tangke la English sir atum he. Do, dak do hai mati, mane komat mane, amonit atum pangthekthe he. Amat latum abang English sir lo nang komat nang pass dun bom. Kele do pate ko kolo, non nangpaklang o, ja lapu lapen lo yo. Nangpatharak pon bom, nangketheng chot kalilo mane isi humiliate ta dolo, mane nang torture pon hoi ajat lo yo. Nangke nangtheng, nangtheng, thenglo, ke ladak pen asari rop rulo, sari judam thulo kaprek. Ke laso sari kaprek, sari longle onglo bon. Laso sari pen masi vang thulo. Ke laphan ta nangsaplo yo, laphan sapsi aphrang putikang lang, nang ta dolang pusi putikang pon laphan yo. Ma laphan saplo. Ke sap, laphan sap-et pen aning samsi lang ne pine ke ridam thulo, kedang kethengji ahormu he. Anke halason curtain along la porda he, curtain along kevek vek laso do mati aluminium laso pole ne pine o. Lapen nangthenglo ke. Batai do, apat, batai do nangketheng. Nangthengdet pen ke nijir pu nangle phitlo, rang mukrang pu he. Nanglut choklo, anke choilo ko, kopi pusi sabar lo, pulo pulo lo. Ke latum hala Probin Engleng abang thakdun bon. Jo nangjirpo, heli do tho jat tho lasonsi keningje bon rang mukrang aphan he. Mane abang ta pan chun pane arjudun, alam abang lapu nangketheng mane abang ta lapusi asapso, mane mentally ke pine hoilo mati. Mane pu mane abang ta pan pine dun. Ma latum kopi pine, nelong heli do tho jat lasonsi nijirpo aphan kipu he. Mane abang ta laso chethakdun lang. Alam ke mane lason ho mane son ho ne laso comment kepidun apot chot ti ako comment ta mane isi film along dialogue apot chot. Lason ne chethakdun lang he so ta. Anke ladak pen hala nangketheng vek amonit abang ke damjilo. Hong damjilo, anke ladak pen la Hemson Teron pini bon la KSA along amonit lo he. Hemson Teron pu. Nangketheng ke la inut vet. Hadak KSA member atum do, nangpu nanglangdun phrong. Jata nangpu nangpudunde mane thengri jari pu anta he. Nangpu nanglangdun phrong chot. Anke ako alam abang ke lapulo ne halaso comment alang hor mane arloso aphan le mane mention ponveklo, ma laphan veksi kipulo pu ta kali he. Mane anta laphan veksi pu pusitame alangtum ke football ahin alam apot mati di. Kosonsi KSA atum mane along le nangpale damroklo, pu alam abang ta. Ako nangpale roklo, lapa nangtheng, lapa nangketheng, mane lapa nangketorture ke, mane ne abang la chemanghu thuhaklo, kopi apot ma pa-an kepho ke pu jat he. Anke nangketheng chot kali, nangtheng-et aphi ta nephan push up ta nangpu kori lang. Push up ta 100 times kori noi jat lapulo pen nangpu lang nephan. Ke ne abang un-eji bo sir pu alam lo he, amat klemvoi pu nephan nangkepu. Mane klemkle pote nangketheng thupo pu jat lo bon he. Chini anta amonit atum aphan chini. Mate hadak, mane nangdun sir amonit atum lo. Probin Engleng pu abang kepu abang labang. Alam abang ke ne abang kepho mati lapu abang ke, lapu abang si ne ke witness lo, lapu abang nang sab chini lap lo, lapu abang ke, nephan abang koson son abang keklem nangkevi an he. West he, Kheroni along ma, West Karbi Anglong. Anke akhela mate netum masi organize Falcon FC pen. Non an abang ke third Falcon Cup an. Nangtum abang si prize abang pon dak. Netum si haidel ke haida, so abang ke. Laso apotsi halatum abang rem roklo ma, lahai, mane online nang troll, nang troll po, bejal nang troll lo he. Lason jat alam abang ke. Mungkin nangtum lam hoi abang pidam. Oh. FIR abang pidam. Oh, FIR pidamdetlo ajo masi. Kalau kali nangtum kena thana le, FIR. Dak la, dak thana amat lo yo. La, oh, non mat ke, non mat ke avela. Non mat ke avela. Avela. Non nangli ke ko lo pi. Non, mane abang ke lapulo, mane la, Ajat neli le chok, mane kechokche o puke kali neli abang ta. Anta chokchedet pusitame alam abang ke, lapu-an abang ke, nangketheng, nangkechok abang ke, mane nangne pulo he. Ne non, nephan noi, bang jok aphan noi. Lasi choningrilo mane lapuson mane apini abang ke monam thita bang jok aphan noi klemkledet nangji. Ako neliphan non kopima mane nangkeklem, nangketheng ajat aputhak ta kangsai abang ke dovek nangji. Laso alam lo. Nanghir kangtang mati di. Nangketheng chot kali, dak nang torture dolang, nang humiliate dolang. Mane nangpatherak pon dolang jo. Ata isi mane case, isi la kangsai hem along, kangsai hem along lake kangsai hem pinak mati. Laso hem alongsi nangketheng nangkechok, nangkangsai, nangkangsai pu ta kali. Mane nangkebujai pu ta kali, nangpare pu ta kali. Mane just a physical assault mati, direct masi. Lasi lapu-an abang ke, mane ningduklo, mane ningduklo, manghu ta kemanghu thulo. Kosonsi puchai ma, pujat abang he. Lalo. Pan, lamai pan chotlo.